Nemoj se bavati. A stari pioniri pobjedili. Je, 2:0. Super. Niste nam šanse napravili. Nisu stari igrali. Sad Trnje. Trnje. Opa! Opa si! Morate gledat, jebo vas. Nemoj to raditi. Izgledaju sunce s ove strane, pa... Ako je Dule, da! Leđa! Bravo, bravo. Budi tu na poziciji, ulećeš, šta ćeš ići reći? Marko, imaš igrača iza! Ivo, dobro! Ajde! Odradi gol! Golman je prije. Nosi burke! Sam si! Imaš libadu, ajde nosi. Leđa lagana! Pa čim smo došli, Odlično! odmah na platu. Ajde! Jebeni, malo! Ajde Grga sad. Ideš Grga! Grga ide! Ajde sad, Jana, Jana. Pusti se Grga! Bravo! Nije priši od tebe! Daj Mikli. Jebe, živo, pa ja ne mogu vjerovati. Druga ljeca! Ajde Dario! Jebeni. Nazad, Dodo, nazad! Ajde, ajde! Ajmo, Dodo, ajmo, Dodo! Samo šmekaj! Evo je! Bravo Đer! Bravo Đer! Bravo Đer! Evo To! Evo pivica! Pa nema frke. Piše u grupu. Samo šmekaj! Evo je! Bravo Đer! Bravo Đer! Bravo Đer! Evo To! Evo pivica! Pa nema frke. Piše u grupu. Bravo, Dario. Odlično! Bravo, evo ga! To je zavarao lošu, jel? Njime dođe i Nisa, šta trčiš? Ajde, ne vidi preko tebe djevojčice. Dobro, čekaj da odu lopta. Sad može. Joj, bravo Ili! Nema Darija. Nema Darija. Bravo Đer, lagano! Može, gledaj. Sandri dobro skoči. Ajde u gol! Toronto. Evo. Pucaj! Jebe mi. Eto. Evo ga. Evo ga. Ante! Pazi Đer, drugu! Ima dva! Bravo! Ajde, to sad treba. Ništa mu nije. Paula! Ide Ante! Bravo! Dajmo gurni. Ne, evo to svira, nema ništa.
Jebene majku loptu. Dajmo Ante. Bravo, bravo! Ide u gol, malo. Jedan master. Saša, bravo! Ovo sjep. Pa jebenu majku! Pazi čos, lagano! Pa ne mora biti karton kad je penal. Pa ne mora biti karton kad je penal. Jebote, Lili brane. Hajde, digni Ante. Iđi van! Diži. Diži je! Bravo, bravo ga! Ma burda! Sunce! Mali, pa moraš ići u duel, ne ideš, ne ideš totalno van igre.